Coucou les loulous, c'est Amy. Aujourd'hui, je vais vous raconter l'histoire de plusieurs animaux qui ne vont pas être contents et qui s'intitule C'est ta faute. Vous êtes prêts? Allez, c'est parti. C'est ta faute de Evelyne Brizou-Pellen et Antoine Guillaupé. Les animaux sont bien étonnés. Il n'y a plus d'eau dans la mare. Plus d'eau, c'est terrible. La puce s'écrie. Nom d'un perroquet, qui a tout bu? Je suis sûre que c'est l'éléphant. L'éléphant avoue. Oui, c'est moi qui ai tout bu, mais ce n'est pas ma faute. L'hippopotame a renversé un sac de sel dans l'eau. Quand je m'en suis aperçu, c'était trop tard. Le sel, ça donne très soif. Alors j'ai continué à boire, et j'ai bu toute la mare. C'est ta faute, hippopotame! Tous les animaux hurlent en chœur. C'est la faute de l'hippopotame! L'hippopotame se défend. Mais pas du tout, c'est à cause du rhinocéros. Il a voulu que je joue à Colin-Maillard, il m'a bandé les yeux. Je n'y voyais plus rien et j'ai buté dans le sac de sel. C'est ta faute, rhinocéros! Tous les animaux hurlent en chœur. C'est la faute du rhinocéros! Le rhinocéros n'est pas content. Eh, c'est un peu fort, ce n'est pas moi qui l'ai mis là, ce sac, c'est l'orang-outan. C'est ta faute, orang-outan! Tous les animaux hurlent en chœur. C'est la faute de l'orang-outan! L'orang-outan explique. Doucement! Si la lionne ne m'avait pas couru après, je n'aurais pas lâché mon sac. Et j'y tenais à ce sac. Je l'avais trouvé sur la route du village des hommes. Maintenant, je n'ai plus de sel. C'est ta faute, lionne! Tous les animaux hurlent en chœur. C'est la faute de la lionne! La lionne reconnaît. C'est vrai, je t'ai couru après. Mais c'est à cause du fennec, qui m'avait mise de mauvaise humeur en s'approchant trop près de mes petits. C'est qu'ils sont encore fragiles. C'est ta faute, fennec! Tous les animaux hurlent en chœur. C'est la faute du fennec! Le fennec est furieux. Je suis arrivé là par hasard. Le caméléon avait pris la couleur du sol et je me suis assis dessus sans le voir. Il a hurlé, j'ai eu peur et j'ai couru droit devant moi sans savoir que les lionceaux étaient là. C'est ta faute, caméléon! Et tous les animaux en chœur. C'est la faute du caméléon! Le caméléon se fâche. Ma faute, c'est un peu fort. J'avais seulement changé de couleur pour attraper une sauterelle qui s'était posée devant moi. Quand on est une sauterelle, on ne se pose pas à côté d'un caméléon, sinon on se fait dévorer tout le temps. C'est la faute de la sauterelle! Tous les animaux hurlent en chœur. C'est ta faute, la sauterelle! La sauterelle se vexe. Par exemple, je me posais juste pour ramasser une graine que la fourmi venait de perdre. Quelle sotte cette fourmi de laisser tomber sa graine! C'est ta faute, fourmi! Tous les animaux hurlent en chœur. C'est la faute de la fourmi! La fourmi rouspète. Ah non, c'est trop facile de m'accuser! Si j'ai lâché cette graine, c'est que la puce m'a sauté sur le dos. C'est ta faute, puce de malheur! Tous les animaux hurlent en chœur. C'est la faute de la puce! Et comme la puce ne dit rien, ils se remettent à brailler encore plus fort. C'est la faute de la puce, il faut la punir! L'éléphant agite sa trompe. Mais où elle est passée, cette maudite puce? Le fennec crie. Je suis sûr qu'elle était là. Et tous les animaux se mettent à chercher partout. Rien, pas la moindre puce. La puce est confortablement installée sur le dos de l'éléphant. Et elle se tord de rire. Et voilà les loulous, j'espère que cette histoire vous a plu et je vous retrouve très bientôt pour de nouvelles aventures.